Maleifua mai ma alafai maia i fanuga lelei Samoa i lenei taeao fou. Se i o tatou tapuai faatasi i le Atua. Omaia tatou alalaga fiafia i le Alii, ia tatou alalaga i le papa o lo tatou olataga. Omaia tatou ifo ma ia tatou punonou, ia tatou toatuli i luma o le Alii o le na faia i tatou. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Silisili Ese lo matou Tama e faavavau, le Atua o le alofa fua ma le alofa mutimutivale uma lava la ua afio. Faaalia i lenei taeao lou alofa i si o matou atunuu o Samoa, ina ua alausu mai i lenei taeao e sulaina lou alofa ma lou agalelei ua tele naua. Ae paga lea le Alii e, e le auga o matou tagata ma le paia silisili ese o la ua afio. E lagonaina pea lo matou faatauvaa ma lo matou le atoatoa i ou luma i la matou savaliga. O lea ua matou muai valaau atu ai i le mana o lou Agaga Paia, se i e afio mai e te tautoaluaina la matou sauniga a faia nei, ina ia faaiuina ai mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga e faavavau. O matou tatalo ia e ala atu i le Suafa mamalu o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, tusi mo i tatou i lenei taeao, oo mai lea i le Ioane muamua o lona mataupu muamua, faitauina le fuaiupu e 5 seia faagata i le fuaiupu e 8. Ioane muamua lona mataupu muamua, faitauina le fuaiupu e 5 seia faagata mai le fuaiupu e 8. Faafofoga maia o Afioga Paia a lo tatou Atua. O lenei foi le feau na matou faalogologo ai mai ia te ia, ua matou faailoa atu foi ia te outou, o le malamalama lava lea mai le Atua, ae leai lava se pouliuli o ia te ia. Afai tatou te fai atu ua tatou mafuta faatasi ma ia, ae savavali tatou i le pouliuli, ua tatou pepelo ai, ua tatou le faia foi le upu moni. Ae afai tatou te savavali i le malamalama faapei ona i ai o Ia i le malamalama, ona tatou mafuta faatasi ai lea o le tasi ma le tasi, o le toto foi o Iesu Keriso Lona Alo e faamamaina ai i tatou i agasala uma. Afai tatou te faapea e leai se tagata agasala, ua sese ai i tatou ia i tatou. E le o i totonu ia te i tatou le upu moni. Ia faamanuia mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, ia tumau atu ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua o le lauga mai le tusi sa tatou faitauina i lenei taeao. Ioane muamua, a o lona mataupu muamua. Filifilia le fuaiupu e 7 e fai ma matua. Ae afai tatou te savavali i le malamalama, faapei ona i ai o Ia i le malamalama, ona tatou mafuta faatasi ai lea o le tasi ma le tasi. O le toto foi o Iesu Keriso Lona Alo e faamamaina ai i tatou i agasala uma. O le manatu autu e auau ai mafaufauga faaleagaga o lenei taeao e faapea: Suia le pouliuli i le malamalama. Suia le pouliuli i le malamalama. E i ai le talitonuga e faapea, o taimi pito sili ona pogisa o le po, o le taimi la latalata ona ao. Aua foi o le a mavae atu le pogisa, ae togo malama o le aso fou. Ae o le fesuiaiga lea o le foafoaga a le Atua e iloa ai, ua tuueseese le pouliuli i le po ma le malamalama i le ao. E le toe sopo le pule ao i le pule po. O le taunuu mai o le talalelei i laufanua o Samoa, ua suia ai tapuaiga o le pogisa sa ola ai, a ua tapuvae tasi i le Atua, o le Atua o le malamalama. Ua le toe ula afi o faamalama, ae ua tapuai i le Atua soifua. O se vaega o le tala sa tatou faitauina, o le molimau a Ioane e ala i le malamalama. Mai le feagaiga fou atoa, na o Ioane le tusitala na te faalupe le Atua, o le Atua o le malamalama. Lea e faasino ia Iesu, pei ona tatou faitauina i lenei taeao. E tele ma anoanoai faafitauli i le taimi o Ioane. Faafitauli faapolokiki i le va o Kerisiano ma puleaga saua le Malo o Roma. Faafitauli i le lotoifale o le Ekalesia lava ia, i le va o aoaoga faakerisiano ma isi aoaoga e pei o aoaoga faa-Eleni, e faamamafa le agavaa o le tagata ma le mafaufau ua aoaoina lelei. O aoaoga o fetuutuunaiga faale-mafaufauga, ma le tele o isi aoaoga taufaasese ua nunumi ai mafaufauga o Kerisiano. O lona uiga, o se lalolagi pogisa, e le iloa le Atua, e le talitonuina e ia tagata, e fou i tagata Eleni le suafa o Iesu. O le ala tusi faamanatu lea o le Aposetolo Ioane, o ia o le toe soo o Iesu e le i maliu i lea vaitau. E le gata ia faamanatu i le lalolagi faapaupau le Atua o le malamalama moni, a ia fafagu foi le au kerisiano ina ia faailoa atu o le Atua e olaina le malamalama. Afai tatou te fai atu ua tatou mafuta faatasi ma Ia, ae savavali tatou i le pouliuli, ua tatou pepelo, ua tatou le faia foi le upu moni. O e savavali i le pouliuli, o le ata manino o tagata o lo o ola pea i le agasala ma le vaivai, o lo o faasiliaupule pea le manatu ma le lagona, o ia o le tagata e le iloa auauna i le Atua. Lea la e fai mai le Aposetolo o le tagata pepelo ua le faia le upu moni. E tolu lava mau tauave Ioane i ana tusitusiga. Muamua, o le Atua le malamalama. Lua, o le Atua o le alofa. Tolu, o le Atua o le ola. Lea la e faamamafaina e le matua le vaega muamua, o le Atua o le malamalama. Afai tatou te savavali i le malamalama faapei ona i ai o Ia i le malamalama, ona tatou mafuta faatasi ai lea o le tasi ma le tasi, o le toto foi o Iesu Keriso o Lona Alo, e faamamaina ai tatou agasala uma. Lea lava ua taoto a o se alaoo le alafua mo i tatou. Tau lava o lo tatou usitai ma talia le malamalama, ona o tatou mafuta faatasi lea i le nofoaga ua saunia mo i tatou. O le olaga pogisa ma le agasala e magalo i le toto o Iesu Keriso pe afai tatou te faatuatua moni ia te Ia. O le faamanuiaga ua tutusa ai le Iutaia ma tagata o nuu ese, pe a fulitua i le leaga ma le pogisa, ae faasaga ae i le malamalama. Fai mai le manatu autu, suia le pouliuli i le malamalama. Mo Ioane, ua le na o se sulu i le pogisa, a o le malamalama o lo o i ai le alofa ma le ola. Saafi ai le fai Salamo, o le upu e fai ma sulu i vae ma malamalama i le ala. Le upu lena na liutino ia Iesu Keriso pei ona molimau ai le feagaiga fou. E fai ma sulu, e fai ma malamalama, e fai ma ta'i i le pogisa. Samoa ua faafofoga i lenei taeao, o le fafagu lea mo i tatou. Suia le pouliuli i le malamalama. O le a lea malamalama? O le mau a Ioane, o tatou, o oe ma au, o mea faigaluega a le Atua. O le mataupu silisili lea a Ioane, e faigata ona iloa e le lalolagi le malamalama pe a tatou le faasusuluina atu. E faigata ona iloa e isi tagata le Atua alofa pe a tatou le olaina. E faapefea ona fai? Faasusulu atu e ala i le faamalosi, onosai ma faapalepale. Faasusulu atu e ala i le loto faamagalo ma le tumau i le alofa. Lona uiga, o tatou e iloa ai le malamalama o le Atua. Fai mai se tasi o pese a le fanau, si malamalama laitiiti ou te faasusuluina pea. Ia susulu, ia susulu, ma mu pea. Ua tuanai atu le 2023 o se tausaga faigata. Ae faafetai Samoa, o lo o mau pea le toovae i le malamalama moni. O lo tatou Atua, o Ia o le malamalama moni na Ia faia isi malamalama. O le ata lena o tatou. O tatou malosiaga e maua i le Atua, aua o Ia o le malamalama moni na faia i tatou. O la Ioane, pau lava lea o le malamalama na te taitaiina i tatou i le lumanai. Lea faatoa 14 aso o le 2024. E umi le savaliga o lenei tausaga, e mamao foi le ala. E le taumate foi, e i ai vaega o le ala e pogisa ma faigata. Faamanatu mai le talalelei, fai le Atua ma ta'i o le tatou malaga umi i lenei tausaga. E malamalama ai le ala o le a tatou savalia. Le malamalama na liutino e ala ia Iesu Keriso i Lona maliu ma Lona toetu, o le malamalama lea na te taitaiina i tatou i le ola e faavavau, pe afai tatou te talia o Ia ma faatuatua ia te Ia. O le malamalama o le talalelei na sulugia ai le pogisa o Iutaia, sulugia ai le pogisa o talitonuga faapaupau, sulugia ai Samoa. Ua maua ai taeao o le malamalama, Mataniu feagai ma le ata, Faleu ma Utuagiagi, Malaeola ma Gafoaga. O taeao e maka ai le autu o lenei aso, suia le pouliuli i le malamalama. Manuia le malaga Samoa i lenei tausaga. Ia tumau atu i le Atua Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le viiga e 65, tatou te vivii ai i le Atua. 65 le viiga, tatou te vivii ai i le Atua. Thank. A tatou talosaga, tatalo o le faafetai, faatoesega, ma tuuina atu nisi o tatou manao i le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua paia e, e mamalu, e silisili ese lau afio. O le Atua o le malamalama ua e aumaia foi malama o le aso fou mo i matou. Aua o lea ua tiliola le pogisa na ia fenogi i le po, ina ua talatalafulu le malama, ae se i solifesui manutoa o lou Aso Sa paia. Viia ma faapaleina lau afio i le viiga, aua o le Atua mai le vavau seia oo i le faavavau. O le Atua e tumu i le alofa ma le alofa mutimutivale. Faaalia lou alofa i lenei taeao fou, ina ua alafai mai i fanuga lelei si o matou atunuu o Samoa mai malologa o le po sa feagai ai. Faafetai i lau afio, ona o lou alofa tausi mai e ala i lou tamaoaiga i so o se ala. Faafetai i lau puipuiga malu i si o matou atunuu o Samoa, ua le afe se atuaese o le ala i la matou faigamalaga tauamata. O lo o toa pea le aupeau ma malu le tai e ala i lou alofa faamaoni. Samoa ua fai mo matou tofi, o lo matou faasinomaga na e tuuina mai matou te ola ma soifua ai. Viia ma faafetaia lau afio, ona ua manuia sasaa mai ona laueleele ma lona gataifale ua matou tua i ai. Faamanuina lou Suafa ona o ou Afioga Paia, ua fai mo matou mapusaga i taimi faigata o le ola, na te taitaiina la matou savaliga, o le sulu ma le lamepa i o matou ala. A o lou Agaga Paia na te faalototeleina ma faamafanafanaina i matou i lau feau ma lau talalelei. Sili la matou faafetai ona o le manumalo na saunia e Iesu e ala i lona maliu ma lona toe tu mai le satauro ma le oti ma le tuugamau. Ae ua fai lea mo matou ala i malo, pe afai matou te salamo ma faatuatua e talia o Ia. Ia tumau atu le viiga i lau afio, nei seia oo i le faavavau. Ae ua matou toele faaleagaga le Alii e, silasila alofa maia i lou atunuu o Samoa, o se atunuu e fia fai manuia, ae paga lea, ua matou toese, ua matou tovale, ua matou masei masei lava i ou luma, ona o aga ma amioga matou te faatinoina pea. Le Atua, lagonaina pea lo matou faatauvaa ma le le atoatoa i ou luma. Na ona o matou tautau au Afioga Paia, a ua matou le olaina. Mua ona pupu o matou loto i mea faafiafia o lenei lalolagi, ma ua galo ai le agaga fesoasoani, a ua faatino o matou tiute i le poto ma le malosi. Faasili lo matou naunau i le lalolagi ma ona tuinanauga, ae ua galo ia te i matou le alofa na e alofaina ai i matou. E ala i lou Alo pele o Iesu Keriso, na ia saunia le leleiga mo i matou e ala i Lona maliu. Le Alii e, matou faatagisia lau afio alofa ma faamagalo lou atunuu o Samoa, mai lava i ona mauga tetele seia paia se aupito itiiti. A ia sili ona matou lagonaina o le loto salamo e fulitua i le leaga ae faasaga ae ma le faatuatua i le Atua. Ave ia le toto paia o Iesu Keriso e faamamaina ai a matou agasala uma, ma toe avatu ai i matou i le mafutaga vavalalata ma lau afio, pe afai matou te talia o Ia ma le faatuatua e ala i le salamo. Ia tumau atu pea ia te Ia le viiga, nei seia oo i le faavavau. Le Atua tali mana oe, o lau afio e malie ai o matou loto i mea lelei uma. Faamanuia lau afio i si o matou atunuu o Samoa, mai lava i ona taitai faale-Malo, taitai faaleaganuu, taitai faale-Ekalesia aemaise ona tagata lautele. Agalelei lau Afio i ona atinae eseese ua mafai ona matou galueaiina aua so matou manuia. Le Atua lo matou Tama, alofa ma faamanuia i ona laufanua ma eleele, aemaise o lona gataifale o lo o matou tu ai i lea aso ma lea aso. Tama fanau a Samoa o lo o aumau i itu e fia o le kelope, latou o lo o saili manuia i aoaoga aemaise o galuega, faamamalu atu i ai ou aao agalelei. Faamanuia isi atunuu ma faalapotopotoga o lo o agalelei mai pea i le tauatiaeina o le tamaoaiga o si o matou atunuu, aua se manuia o ona tagata lautele. Matou tatalo i le feagai ai o lau aufaigaluega totofi ma le galuega folafola o lenei aso, ia faamanaina ma faagaganaina pea e lau afio, ina ia tofasi le taua faaleagaga ma ia tele ni agaga mo lau afio ma lou malo. Ou tagata tapuai, ia tapuai i le agaga ma le faamaoni, ina ia o matou lagonaina pea lou fetalai mai i so o se taimi. A matou tatalo ia, e ala atu le suafa mamalu o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, faatasi ai ma tatalo lilo i le loto o le tagata lava ia, ia faia i ai lou finagalo, ae aua aua lava lo matou faatauanau. A o le manuia ma le filemu o lau Afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, i le ma le mafutaga le motusia ma lau Afio Agaga Paia, ia tumau mai lea i o matou luga ma luga o le lalolagi atoa, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.